Actually to chini o bwskango, bwskangni gari rok brake romwi borok side khaikha, hwnkhe chwngbo chini gari hotat khe off wng thangkha. Hwnkhe off khai kunu mote start khai chwng side khaikha. Side khai tongmani traffic police phaio. Hwnkhe traffic police phai chwngno kok hamya hamya sasukha, hai bwsa, omtwi bwsa, aswk khe hamya kok sakhai. Chwng to tamo khainai, sajak phano ma tongsinai, hwnkhe sajakha. Buni license sano, hwnkhe total rogo hai khe romo, license rwdi, license rwdi hinwi hwnkhe license rwkha chwng. License rwwi bini photo rok bukha hwnkhe chwng hai hwn tongo, photo khe bukha bukha kunu violation wngkha na, hwnkhe ba bo challan rok cut wngano. Hwnkhe bo call khai tongo, ang to bar bar swngkha, "Sir, omoni solution tamo wngkha, chwngno tabuk stop khaimani tamo?" Because chwng to solution nango, chwng move out khaina nangnai oroni sakhai, bo kunu se kok saya, ulta chwngno se kok saya khe kur kur khe kok sai tongo. Hwnkhe tapore omo pai bo sao, "Yang gari himdi, gari himdi," hinwi sakha khe ang dol sakha, "Sir, boro thangnai khe yang thani?" Hwnkhe bo chini license rok naikhe bai khe chwng sakha, "Sir, license rwdi, boro thangnai," sakha, "Yang hisi himdi," hinwi sao khe bo teisa bo call khai sao ro bini logino, oro phaikhe di hwnkhe Radhanagar o bwskang seat o tei masa gari twlangkha. Hwnkhe borok sao, "Gari park khaidi." Hwnkhe chwng gari park khai rwkha, key sano, hwnkhe key sanwi chwng lock khai key rwkha, hwnkhe ang swngna thangkha, "Acha sir, norok key twlangkha, tamo problem?" hinwi swngna thangmani bo phaio. "Norok da oro ni nayok mastan rok, yang haiboni hinwi nwng da driver," hinwi ano busuka busuka ang sakha, "Are sir, nwng ano le tangwi yak rw, nwng tangwi violation o yago nai tong, ano tangwi bu?" hinwi swngkha. Hai swng sini no bo swngo, "Nini baba tamo khai diba?" Hwnkhe ang sakha, "Ani baba to kunu service ya tabuk," hwnkhe bini baba khai teacher o service khai tongmani. Hai sa sini bono phai tei masa bai bono se bui tongkha, "Nwng no driver na, bisi thwi tong tongma khe yang hari," hinwi yang yang busuka busuka bono bui lori tongkha. Hwnkhe ano taisa bukha, hwnkhe ang bono mana khai thang tini borok ano ungkuk twi busuka, hwnkhe bo kwlai tong phuru phano se bono lathi rok rwkha. Iko bono bini groin area rogo lathi rwbaikha, ano bukha, yang onyo room rogo twlango, chini phone rok borok segwi nao, chwng riya riya samo se chwngno busu bu, nok da phone riya. Hwnkhe omo pai bo kunu mote ani phone tongkho, hwnkhe ani phone bai ang dol longo text khaikha. Text khai borok ani phone manwi bo ano busuka, "Nwng da oro bisi chalaki phunuk tong, nwng chwng se nini babu wngna bwla oro," hinwi sai tongo. Hwnkhe tapore omo pai bo bono Sanai khe traffic police. Traffic police sao. Hwnkhe omo bui pai bo borok chwngno bench tola o ton dada gai da chwngno criminal hai khe bo, "Oi, nwng oro ma aswkya," pura sui hai khe kok sao, "Nwng oro se ma tongnai," criminal hai khe dada gari chwng aswk khe bo kono yang bu bu hwnkhe lathi bo rwrwi kwlango, yang khe twi twi nwng maliya. Hwnkhe olo chwng kisa police phaikha, oroni borok khobor rwkha, 2 ghonta hai rok chwngno aswk tongkha na. Borok aro application swimani more than 2 hours swilaikha, bar bar kok chablai swlaio. Hai khe ta swidi, omtwi khe swidi. Traffic police rok borok kok mane salaio ta. Mane omtwi khe se swidi, omtwi khe swidi, hwnkhe baksa kaisa, "Are bongno swidi, gari wngkha nwng se side khairo, gari lama o thagwi gari rok cross khaio," amtwi rok hinwi salaio, hwnkhe onyo bo hinwi sao, tai like borokno to tabuk sakha, Kolar rok romkha bono, kolar romwi bar bar sao, ano khe sao, "Nwng teibo da bujakna muchung, nwng tamo kok sa nini dolni bagwi, nwng teibo da bujak muchung, nini dolni sipan nono teibo double bunai, nwng teibo free ni bujak muchung," hinwi sao. Hwnkhe borok ang aro kunao tong tong borok chwngno tit kariwi tongo. O bini dolni mar wngkha bo yakung rok romwi khulumkha bini dolno tabuk siri bo hidno kalasa bini dol bujakmani yakung rok romwi khulumkha hinwi borok ano mung mwnwi tonglaio. Tei arono borok application bo swilai tongo, bar bar khata rok nanai application kolokma khe swilai tongo. Hwnkhe chwngno khe bench tola o ano kisa phaikhe no, "Hei bench tola hapdi mo khwnai rw, hapdi mo khwnai rw," hinwi ha habo. Nono bono sakha kono rang rok de sankha? Borok rang rok sanya, puila bugra kha. Kunu fine rok ni saya. Kunu fine rok ni saya borok. Kuno kuno word abo hai de kari kha je Tiprasa wansa abo hai khe borok. Khwnamani borok sakha chini oro thangphuru chini je in charge thangnai rok sakha iko subject phaikha Debbarma aswk wngliya hinwi samai khwnakha. Nono to traffic bo wntwlai bukha phiya ba o PS o toimani yagulo PS o PS rok khe kunu khaya borok, borok thik khe sa. Hwnkhe borok PS hai phuru borok ano teisa bukha, borok ani mobile o check khaibaikha, ani mobile ni pura message delete khai. Bo jaga bo oro phai de bo. Oro buya aro se bo. Traffic bo no. Police phaidro borok lathanai bo, nwng da oro bisi chalak phone twi, nini phone ni jotono ani face unlock tongo. Face to twi borok ani voice recording naikha, ani video check khaikha, ani photo check khaikha, even bo ani WhatsApp ni text check khaikha, but kaisa message o simi tongo, ang ani dolno sakha, chwng bujagwi tongkha, phadi mani omo simi delete khaiya. Tai khe borok ani jotono phone delete khai rwbaikha, ani face ID bai phunugwi. Hwnkhe borok chini phone bo segwi nao. Tini 13 tarik, 13 January. Tini kaisa accident wng thangkha, oro incident wng thangkha, je chini ICFAI ni, chini takhuk khoroknwi, chini Angel Reang tei Abhijit Debbarma, Mandai ni khoroksa, tei khoroksa Kamalpur ni. Borok tini Scorpio gari bai khaiwi phai tongphuru, chini Circuit House gana, Kacham Circuit House gana o borokni a jaga o Chief Minister ni convoy phai tongphuru je borokni suddenly borokni gari stop wngwi thangkha. Nervous phano wngkha, jesphano wngkha, kaisa stop wngwi thangkha. A jora o phaiwi traffic rok borokno phaiwi side khaiwi tongra kha phu. Phiya ba borok tamo sa aphuru, aphuru borok no kasoi se borok narwk hinwi sao. Hwnkhe narwgwi ulo borok tamo khaikha, jodi borokni mistake phano wng mano, bul phano wng mano, abo gari to off wngwi no mano, machinery jinis. Borok tamo khaikha, oro jaga bathariyawi se borokno ayang twlangwi thangwi traffic office o twlangwi thangwi borokno emon bhabe mardur khaikha, mo belai tamo hwnwi bono injustice chini thani. Mardur khai emon, mo sana thangkhe attempt to murder hinwi mano chwng. Bono jebabe bini private parts o bono attack khaikha. Nini borok bumani emon oro medical report o manjakha, jeta chest o spot bo kwlai thangkha. Even CT scan bo haino onek kisu abo flexible bo tongkho. Hwnkhe o jaga nai naidi, uansuk naikha hwnkhe omo kaisa sana thangkha hwnkhe sajana kok ya phano ma sao. Asole obo Tiprasa nugwi se borok kintu omo hai khaiwi, chini Tiprasa cherokno borok nai manya suda sui omo tini proman khai. Karon omo kunu aaj porjonto kunu law kwrwi traffic rokno nwng borok twlang ta police rok khe thik ase. Borok bui mankha thapra phungsa phunwi ri yakarwi mankha mo. Kintu office o twlangwi, traffic office o twlangwi bunani omo kintu totally law ni phataro. Hwnkhe chwng nai naidi tini uansukna jora obono tini omo hai Kishore Bonik traffic. Tai khorang. Oto constable na SI? Na, ang chako mo sanko, chwng omo hai nai naidi, omo hai chini Angel hai, chini Abhijit hai kintu kwbangma borok manjaknai kho. Chini future o uansukna khe omo hai borok chwngno sak nangliya kok abo tini chwng proman mano. Tini chwngno o jaga o chwng borok prai 7:30 o sokbai. Ta koita baji tong? Nai abo 10:30, 11 baji. 11, 11. 11 baji tongo. Tai borok oro. Ha? GB o borokno treatment khai, mane tamni bono medical check up khai tlangma se prai nai oro 4 hours. Duita ni sim borok. Ha? Police thangwi tongo, a jaga o treatment kok, medical check up khainani 4 hours koi nangnani kok. Totally borok sono, tamoni sanai borok sono bo thwngwi tongmani kwlai tongo, nukjagwi tongo ta. Ta last o phaikha, tamo phaikha, do tongmani. Chini Angel bai chini Abhijit ni bujaknai. Haini hai borokni against ta thana o case bo wngkha. But total injustice hai se. Chwng omo naio, jesa khe phano immediately 2 din ni bising jodi borok omno legal action jodi nai hwnkha khe jara traffic, jara police constable, tam Bonik, ha? Kishore Bonik. Tai bini colleague tongo khoroktham, bo bai khe khorokbrwi. Mo jodi chwng borokno je legal action nang tongmani suspend jodi khai hwnkha khe chwng bo haino sringle tongglak. Ar joto Tiprasano koinai ang obo kintu kwbang chini future o kintu obo effect wngwi mano, chini student rokni o future o kintu onek borok student thani torture khaimani obo borok kintu omo puila wngla kintu borok in future o borok kintu khainani chesta khainai. Ambai koinai chwng obo kintu immediately khana tai din bising chwng DG ni oro thangnai, DG ni oro chwng chithi swinai. Sir, lai thangnai salo bo abo hai khe Tiprasa rokno kwbangma no hai khe bumani traffic police rok agi phano bumani abo report tongo. Hai khe ba norok phainai salo bo de borokni uklo bachanai? 100%. Definitely. Definitely chwng abo hoito aphuru proper communication wngya mano. Kintu tini no obo to belai serious matter. Lama bumani thapra phungsa chayang mano, jesa phano kun bepar ya. Ani bo onek somoi gari stop wngo, tei khoroksa wng mano. আমি আজকে বলতে চাই, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এটা হস্তক্ষেপ চাই আমরা কিন্তু। মুখ্যমন্ত্রীর গাড়ির সামনে হলে কি গাড়ি স্টপ হওয়া যায় না? আমি আজকে কোয়েশ্চেন করতে চাই, প্রশ্ন করতে চাই। তাই বলে আমাদের ছেলে মেয়েকে নিয়ে অফিসে নিয়ে মারধর করাটা তাই ঠিক নয় কোন মতে। এটা টোটালি আনজাস্টিস হয়েছে। আমরা চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হস্তক্ষেপ এখানে যদি না করেন, তাহলে কিন্তু আমরা আগামী দিনে চুপ থাকবে না আমরা কিন্তু।